kam lim ding hi. Halleluiah. Sa limci zong ne ding hi hang. Kha lam an limci zong ne toto i man lungdam hang, Topa'n thupha piaksak ta hen. Home Mission Department te pawl a mapangpih khempeuh ahi zongin a sem a bawl ding khempeuh Topa'n thupha piaksak in ah hong pungcingsak ta hen. Mission nasepna khempeuh, gam sung gam pua mission nasepna khempeuh Topa'n hong pih lai ta hen. Ina zaksak ding kong behlap nop a, i biakinn vai pen i ngakngak thu i ngetnget hi in ah, a sawt lo in ah kitel ta ding hi. Mai kal, tua kal, mate, tua kal tak sungah kitel ta ding hi. Khut beng na tawh mawk khol ding hi. Halleluiah. Ina tua na ka sin timing khat tawh kiau zel lel ding hi. Tua na hong kiau ding hi na tua pen. Tua hi bang lel ding i ci zong om thei maw. Pasian a dia haksa om lo hi. Tua hi manin ah Pasian hoihnate tu kal in ah mu toto lai ding hi hang. En zani khangno khat hong pai in ah, i kumpi hi US gam pen government shutdown ci-in ah khatvei nitak, zan nitak a dia khatvei nitak a suak ve. Zan kim a kipat government shutdown ci-in ah kumpi zum tampi tak kikhak ci ni maw. Ina hon lo phamawh lo teng khempeuh kikhak. A tua leh amah i lungkham pen bang hiam cih leh, tua leh kei ka tax return, ka tax refund pen ina ngah mengmeng nuam ci, bang ngah mengmeng nuam ni a, nang leibat khong nei maw ka ci. Hi lo, sumpi khen nuam ing ci. Halleluiah. Biakinn a ding a sumpi khen nuam ing maw ka ci, tua pen ngaklah. A tax refund a ngaklah pen a hang dang nei lo na, sumpi tampipi khen nuam ing ci maw ka ci ve. Halleluiah. Tua bang lungsim pen Pasian thupha pia ding hi mawk hi. A tua bang leh tun sin pah lai lo maw ci. Ka sin vua leh nidang a midangte kiang khat a paipih hi na, a tam ngah pen, Tulsa a tam ngah pen a cihna khat a pai dan ahi ve. In tua zah nih dektak ngai. Ai a thuman mah maw, lampi man tawh lamdang sa lo e. Tua bang hi mawk leh, hih pah mai lo maw, midangte zong hi leh, hisak leh amau ding phatuam ding hi mite. In Pasian a ding tampipi pia khe zo ding hi cihna. Tua tawh kituak a ding a palen nong sa sak suak hi. Halleluiah. In tua hi thei bangin ah Pasian a ding ah mapang ciat ding hi hang. Amen. Ina tua, ina i government shutdown cihna i kumpi kizum pawlkhat kikhakna hangin zong, mate, hih vai khempeuh hong zekai tuam lo nading ahi zongin ah, tua ciangin ah, tulaitak pen i theih mah bangin i gam tawmkhat hong buai pian. Ina kithukim thei pha lo maw. In tua hi na, hih DACA a cih, tua immigration vai hi ta leh, tua tax cut vai hi ta leh, a tuamtuam teng tawh amau hong kikam uh ina, tua hangin ah, tawmkhat vai buaina hong om a, government shutdown ci a om laitak ahih man thungetna tawh zong tua pen biakinn ah nei ciat lai ni ci-in ah zasak nuam ing. Halleluiah. Tua leh tu-in ah i ngaklah mahmah hi Pasian kammal tawh maw tawh. In Kha Siangtho hong zat ding ahi, Sia Kim, Sia Thawng Kim mate. In pastor pa khutbetna tawh muang ni, Topa'n thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam leh ding photphot ding ni. Amen. Kising ni, kising ni, halleluiah. Kising theutheu ko, halleluiah. A hoih lo teng tawh khian ci ngiat ko. Na deih lo teng gen ko, tawh khiasak ko. Halleluiah. A tangzang ngiat, a cidam ngiat, a hau ngiat, nuamsa ngiat, pai ui ngiat ci ko. Go, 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 go. Halleluiah. Amen. Topa'n thupha pia ta hen. A lai sai. Tuni pen ka kigin pen ka message lungsim pumpi kha hi in, tua pen phiat mai phot ni ei. Amen. Tuni i gen ngiat teh sumpi thu, sawma khat thu kigen kha ahih man ka lungsim ah hong sukha khat pen bang hiam cih leh, mi khat a i pian leh theory khat tek kei. Na ciamteh vo. Mihing khat ahih leh bawngcing khat in theory khat nei. Bang hiam cih leh ama neih pen sailung koici hual ding, tang 5 hual thei ding maw, tang 10 hual khat a hual ding. Ama theory tawh amah pai hi. Mihing khat a na pian leh theory khat tek kinei. Tua hi ciangah hua bawngcing khat ciangciang thupi kei ciang, a sailung hual pen tang 10 bang hual khat a hual pen en kihual thei lo. Bang hang? Aman theory na nei hi tua pen. Tua hi ciang mihing khat a i pian leh theory kinei. Tua hi man ei dan khat om e. Tua hi man tuni kong gen ding pen lungsim pumpi kha hi nawn kei in ah, bang gen ding ka hiam cih leh, HCMC pawlpi sawma khat updan le sanzia. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Lai Siangtho zong tawmtawm a kikum ding hi hang. Ei lai ah pen Paunak a lian 23, a neu 26 ah, ei lai in kician, ken Kawl lai le Mang lai ah na en leuteh, Pasian in, ka ta aw, na lungsim hong pia in. Ka ta aw, na lungsim hong pia in ci. Tua leh en lungsim koici piak ding? Maw, Topa hiah phelkhap a pia ding maw? Lungsim i cih beh lungtang hi lo, i khuak zong hi lo. Tua leh bang hi mawk hiam? Lungsim Pasian koici piak ding hiam? I gawngseng tawh kibang pha lo ding. Ahi hang na ngaingai le te tawpna kibang ding hi. Halleluiah. I thulu ding pen HMC pawlpi sawma khat sanzia le upzia. Mate a lian 6. Sim masa pan ni. Mate a lian 6 a neu 20. Mate a lian 6 a neu 20. Lungsim Pasian koici piak ding? Ka ta aw, na lungsim hong pia in ci teh. Mate 6:20. Kek seu thei lo, nget in zong ne thei lo, gutate zong luh a a guk theih lohna vantungah na sum uh khawl un. A neu 21 ah, bang hang hiam na cih uh leh, na sum omna munah na lungsim uh a om ding hi. Praise the Lord. A tel lo hia? Lungsim koici piak ding? Na sum omna munah na lungsim om ding. Na sum koi tak koih ding nia tua leh? Banah RS Bank ah koih le teh sum 10,000, sum nei ngei kai ve, 30,000. Kuamah kei ka gen ngei lo maw? Dun bel bei ta. 30,000 va RS Bank ah nei ngei kai ve. Tua pen nisim gen kei o. Nasepna pan khawl sima kicheck ai ve. Bang hang? Sum tam mawk a ciah i lungsim tawh om mawk e. Tunin na sum koi tak koih niam tua hi ziau ai ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Lai Siangtho ah bang ci, nget in zong ne thei lo, zong kek seu thei lo, zong kuamah luh in gu thei lo, vantungah na sum uh khawl un ci. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Tua hi leh vantungah koi a khawl ding? Malakhi a lian 3 dena kisim pen tha ngah kai cianga tua teng tawh paipih phot dih ning ei. Praise the Lord. Hallelujah. Malakhi a lian 3 a neu 10 pan sim ning ei. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. A biakinn ah an om ding Pasian in an ne nuam maw? Pasian sum kisam maw? Kisam lo hi. A hang pen gengen leng ta baw kipauh ding hi. Hallelujah. A nuai ah bang ci? A kimin hong paipih un ci. Kei hong ze-et dih un. Pasian kize-et thei lo hi. A hahkhiatna bang hong kisin un a cihnopna hi. Hong kisin dih un. Vantung kongkhakte hongin note ading na hoih tampi kong piak na mu ding uh hi ci. Sum bek hi lo, na hoih tampi, damna zong hi ding. Halleluiah. Pilna zong hi ding, hauhna zong hi ding, siamna zong hi ding, melhoih ngiatna zong hi ding, daupai ngiatna zong hi ding, mite it ngiatna zong hi ding. Bang hang? Na hoih tampi ci mawk. Tua lakah nang bang teng deih niam? Vantung kongkhak kihong ding ci mawk. Pasian in ei sung ciangciang deih lo. Amah van le lei a bawlpa hi. Ahi zongin thupha hong pia nuam ahih ciangin thupha kong hon nang nei sang om hei ziau. Halleluiah. Hih pen law hi lo. A nang sem phot ning ei. A neu 11. Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi ci. Praise the Lord. Tua ciangin na gam uh ten nadingin a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding hi ci. Praise the Lord. Zomite mi nuamsa hi ci-a Mangte in hong cih theih nading a bang kisam hiam cih leh, Pasian in ka biakbuk ah sawma khat a kimin hong paipih un ci. A taktakin sawma khat pen thukham kipiak ma pek a om hi. Abraham i piak masak hi a sawma khat. Thukham kum 450. Thukham a kipiak ma kum 450 lai-in Abraham in kuama sawt loin Melkhizedek a na piak hi. Tua hi ciangin sawma khat pen thukham hi lo hi. Hih pen Pasian in piak loh phamawh a ci zong hi lo hi. Hong siam gen hi. Aana hi lo. A hong dingte bekin a ka puak hi. A hau dingte bekin a pia hi. Amen. Aana tawh Pasian in hong ngen hi lo. Thukham ah ngen hi. Thukham ah kum 450 lai Pasian in ngen lo hi. Ahi hang Abraham pen a sungah Pasian bekbek teng ahih manin Pasian in hauhna a piak ding teh aman sawma khat na pia mawk hi. Bang hang? Thupha kong na hong, van kongpi na hong hi. Halleluiah. Na kiangte kiang van kongpi hong ding na ready hiam na kici vo. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Thukham ma a om ahih manin hih pen thukham hi lo. Na piak kei leh zong Pasian in hong sat ding zong hi tuan lo. A piate in hauhna in nei cihna hi lel hi. Amen. Na piak zawh kei leh tuni in hong gen un siate kiangah, inn ah pai a thu ngetsak ding. Bang haksa hiam? Antan kisam leh tanpih ding. Bang hang hiam cih leh pawlpi mi pen Pasian mihau ngiat ding hong bawl hi a ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. HMC pawlpi ah pen million na thuat ziahziah hi a ci kai. Amen. Halleluiah. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin thukham pen sawma khat tawh kisai lo hi. Na hauh nop leh zong hi lo hi. A hau dingte piak bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin thukham pen HMC ah aana in kingen lo hi. A hau dingte bek kipiak ahih manin a zawng dingte kiangah pia hamtang un kici ngam lo hi. Halleluiah. Praise the Lord. Na gei-ate kiang na kiho un la, nang a hau ding pa nei a, a zawng ding pa nei a na kici bo. Praise the Lord. Halleluiah. Piancil a lian 14. Piancil a lian 14, a neu 17. Abraham in Kedorlaomer kumpipa le a pawlte a zawhna panin, hih ka sim man bang gen nuam ka hiam cih, Abraham pen bangzah dongin mi hau hiam cih leh a inn sungah mi a tul sim bangah pha ding e le. Ngaihsun leuteh. Abraham kiangah galkap muanhuai, galkap dinga a neih Abraham in mi pen 318 hi. Tua pen a inn sung pana a piangte. Tua le a nu a pa le a u a naute om lai ding. Gawm leuteh tul val ding hi, ama inn sung bekbek a mi omte. Tua Abraham in gal do hi, kumpi teng do mawk hi. Kedorlaomer kumpipa hong zawh takteh ci, hong ciah kik. Sodom kumpipa in amah dawn dingin Shaveh kuam kumpi kuamah na pai hi ci. Tua ciangin Salem kumpipa Melkhizedek in an le lenggahzu hong pusuah hi. Melkhizedek in anlum le lenggahzu tawh Abraham hong dawn hi. Abraham in sawma khat a piak ma pekin Melkhizedek a kicipa pen Pasian, sangbel Pasian i siampi lian pen hi a, tua in thupha pia masa hi. Tunin sawma khat na piak mana a hau ding lo. Pasian in thupha hong piak mana sawma khat a kipia zo bek hi. Sawma khat piak zawhna pen Pasian in thupha hong piak ciangah sawma khat kipia zo pai. Hih Lai Siangtho hong sim kik ni, a kitel lo tawh kibang. Hong sim kik ni ngei. Sawma khat a piak man Pasian in bang pia hiam Abraham? Tua ciangin Salem kumpipa Melkhizedek in an le lenggahzu hong pusuah in, amah in sangpen Pasian siampi zong ahi hi. Sangbel Pasian siampi hi ci Melkhizedek. Amah in thupha pia a ci. Kua thupha pia? Abraham. Vantung le leitung a bawl sangpen Pasian in Abraham thupha pia hen. Na galte na khut sungah a hong pia sangpen Pasian in thupha ngah ta hen ci hi ci. Tua ciangin Abraham in na khempeuh ci a, sum bek hi lo. Na khempeuh seh sawm suah seh khat ama tung pia hi. Ta 10 na neih le zong khat Pasian a ahi ko hi. Inn 10 na neih le zong inn khat Pasian a ahi ko hi. Tunin mawtaw 10 na neih le zong khat Pasian a ahi ko hi. Na khempeuh sawma khat ci sum hi lo hi. Hih pen a kitel khial maw Khristian sungah? Na khempeuh i sawma khat. Tuu khempeuh i sawma khat. Bawng khempeuh i sawma khat. Salna a neih mihing sal khempeuh sawma khat Melkhizedek sang bel Pasian siampi pia hi. Bang hang pia? Tua sang bel Pasian siampi Melkhizedek in Abraham pen anlum le lenggahzu tawh hong pai-in thupha pia phot hi. Thupha a ngah khit takteh Abraham in sawma khat pia pan hi. Sawma khat pia i cih pen thupha i ngah ciang a kipia pan hi. Tua leh nang tuni thupha na ngah hiam? Kal khat tawntung Pasian hong ompihna thupha e. Bang tawh tuat ding nei a? Sum hong piak paycheck pen e. Tua zong thupha mah hi. Na an nek theihna, a tum theihna zong thupha hi. A pusuah theihna zong thupha hi. Tua teng khawng zong i tuat kul hi. Halleluiah. I cidamna zong i tuat kul hi. Tuni ka cina mawk leh, hua, Vietnam te sikhan a tawm man pen bek a pai leh no, 150 mawk a. 15 ka cidam ahih teh puak kul dan hi tuak mawk ahi. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh a cih takteh sum bek hi lo. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Pasian in sawma nih zong ngen hi lo. Sawma nga zong hong ngen hi lo. Sawma kua zong ngen hi lo. Abraham a telsakna thupha ngah nading sawma khat hi. Ahi hang Lai Siangtho Lui le Lai Siangtho Thak kibang lo. Lai Siangtho Lui ah sawma khat pen a pupi uh Abraham in, i pupi Abraham, upna pupi in sawma khat pia ahih manin Pasian in thukham dingin a na koih hi. Ama tu ahi Jacob, Israel mina a kikhelpa, a suan a khak khempeuh i thuzuih dinga sawma khat pen thukham a na koih mawk hi. Bang hang? Thupha pia nuam hang hi lel hi. A dang pia nuam lo. Thupha pia nuam. Bang hang? Abraham kiangah kamciam khin ahih manin, a kamciam thuphate a tu a tate tungah a tun nading deih ahih manin, Abraham i hih bangbang hihsak nuam. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni-in i ngaihsut dinga sawma khat pen Pasian in nang tung panin aana ngen hi lo. I tel ding a, sawma khat pen a hau dingte bek i piak hi. Praise the Lord. Na kigen un, sawma khat pen a hau dingte bek i piak hi, na kici ngiat vo na giate kiangah. Mi lianna ding hi ci bang mah pia lo ci bang mah. Lianna khol lo ding. Lian luan bel lian luan kha men cin. Lianna kha lo ding. Halleluiah. Hey. A taktakin hihte pen Lai Siangtho i sim kei le kitel lo. Mi cih khempeuh hi lo. Amah leitungah upna tampi om hi. Zomi sungah upna nam tampi om ding hi. Ahi zong tua kong gengen pen mi khempeuh in um hen ka cih nai lo hi. Ahi zong HTMC pawlpite hi muhdan, sandan, updan hi. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Sawma khat na piak loh hangin Pasian zawng tuam lo ding a, zong hong sat lo ding hi. Bang hang? Ei pen hehpihna sungah om ih manin thukham nuai-ah om lo hi a. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Sawma khat na piak zawh kei leh hong gen un. Thu ngetpih ding un na piak zawh nading. Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Sawma khat piak loh mana mangsiat. Ka nuih bang za za se. Lai Siangtho bang ci, na up bangin piang ning hi ci. Sawma khat ka piak kei leh zato tung ing cih kha om se, ei mite teti khan. Tua pen bang hang? Pasian in hong tungsak hi lo. Aman a tua dingah um ngiat. Lai Siangtho na up bangah piang ning ci maw, ciah piang hi lo. Pasian va ngawh lo ding tuate. Pasian hong sat ci den kei. Pasian a gilo hi lo hi, a migi Pasian hi. Halleluiah. Na vengte ka gen un, migi Pasian nei hi hang na ci un. Praise the Lord. Halleluiah. Kiho tangtang ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, ei pawh pen kian tengtang a i gen kisa lo thei hi. I kiho kei leh kian tengtang napi in a, hong en gel napi in za het lo thei hi. Tua ciang kihopih zelzel i khanlawh nadingin. Halleluiah. Praise the Lord. Tua leh Abraham in sawma khat a piak teh bang ci? Thupha nak sang lua kisa in, kibehlap, kibehlap, kibehlap in kumpi haute sangin hong hau zaw mawk hi. Halleluiah. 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 Amen. Nakpipi a cite tua thupha ngah ta hen. A nak cih zawte nak ngah zaw ta hen. Tua sang nak cih zaw a, a ong liangten a manlang ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh hih thu pen thusim hi. Thusim ahih manin mi khempeuh in zang un zong kici thei lo hi. Bang hang? Thusim pen Kha Siangtho in ah i lungsim pan pia o ci sawlna, piaknopna lungsim i neih kei leh min pia ta ci a tungnun kitua piak cih khong thupha hi lo hi. Denin i ci ve, ka ta na lungsim hong pia in ci. Lungsim pa lo pia, pe muaimuai ci. Teng khat na pia zongin tua pen a mawkna hi. Lungsim takpi tawh piak kul hi. Amen. Siate kihtak man a piak ding lo hi. Siate sawma khat na piak lo hang mi gina lo hong ci lo ding hi. Bang hang? Hih pen aana hi lo hi. A tamzaw aana a gen den hi. Hi lo hi, hi lo hi. Sawma khat pen bang hang Melkhizedek pia hiam Abraham? Pasian siampi lian pen hi. Sangbel Pasian i siampi lian pen hi. Na ngai gige tua pen na ciamteh un. Abraham in kua pia ci hi? Sangbel Pasian siampi lian pen. Pasian siampi lian pen ci vo. Abraham in kua pia hi? Sangbel Pasian i siampi lian pen Melkhizedek pia. Tua pen Abraham i hun lai hi. Melkhizedek pen Hebru a lian 4 sungah bang ci gen hiam cih leh, nu nei lo, pa nei lo, ta nei lo, tu le ta nei lo, u le nau nei lo. Tua ahih manin Khazih tawh kibang hi ci. Ahi hang Khazih hi ci lo hi. Ka deih mahmah Joseph Prince te khawng hi zong maw, Jesu hi ci. Jesu piang nai lo hi. Ka deih mahmah kei tuate um tuan lo lele. Bang hang? Jesu piang nai lo hi. Praise the Lord. Ahi hang Hebru ten bang ci leuleu, Melkhizedek pen Noah i tapa Shem hi. Malakhi kamsangpa a tawpna pen Lai Siangtho lui ah Malakhi kamsangpa hun dong ciang nungta hi ci maw. A kum tul si maw. A tua zong um pah ni, um kei ni ci lo. Ahi hang i theih nop leh tua pen masuan a koih un, vantung i tunte dong ding hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa na siang taka na thei hi. Praise the Lord. A tuate khawng tawh kitukalh kul lo hi. Amah leitung i cih pen tuna ei pen hiah mi 50 bang hi leh khuak 50 hi ve. I tel mahmah ding. Nu pakhat ahih leh khuak nih hi ziau. Khat in zasan a duh leh khat in duh lo hi leh. A nih a zasan hai ci ta hai ci a hampha hi lel hi ve. Bang hang? I ngaihsutnate pen i kiten ciang kithei pan e, kibat lo lo. Ahi leh i nupate i kiten ciang bang ci, damdam a i kibat loh lam kithei pan e ve. A masa teng ve a kinei ve. A khat in lamang, a khat in lamang a kinei ve. Ahi hang damdam a kithei. A hiam lam tek hong kithei ta. Na pianpian hia leh. Khangnote bang he ci phial ve. Ei sa man thei tuak zaw hi. Abraham in kua pia hiam cih leh Pasian siampi lian pen ahi Melkhizedek. A nu kithei lo, a pa kithei lo, a zi kithei lo, a ta kithei lo, u a nau kithei lo. Ahi hang Lai Siangtho in Pasian siampi lian pen ci ahih manin Abraham in a pia hi maw. Halleluiah. Halleluiah. Sawma khat a deih ding sa kei un. Siate. Sia Sian Pun zong sawma khat nek khua nei lo hi. Thawng Kim in zong sawma khat nek khua nei lo hi. Tua pen kua nek ding hiam cih leh siampi lian pen Jesu nek ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khat vei gen lai ding hi pen. A kitheikhial hi. Pastor hih mana siampi lo hi. Jesu hangin thu um mi khempeuh siampi hi. Na thei un. Thawng Kim zong siampi, Huai No zong siampi hi. Jesu hanga siampi vive hiam? Sia Sian Pu le Thawng Kim bek hiah pawlpi a siampi cih ngam lo. I vekpi a siampi zangah. Tua ahih mana na inn uh ah zong na ci uh a na te, nekkhawm na lei un a bung tam mahmah hi. Sia teng pai a piak kul lo hi. No le no, Jesu aw, nang tawh ne khawm dawn khawm ding hi. Na ne un damna in hong piak ding hi. Nang zong siampi za ngah hi te. Tua ahih manin sawm a khat teng hawm ni ci bang hi lo hi. Pawlkhat ten ah a mi cih nai lo hi, mi upna a gensia hi lo hi. HCMC te upna ang gengen kai aw tua. Lai Siangtho i cih bang hiam cih ang gengen kai hi. Abraham in sawm a khat a piakte bang kua pia? Pasian i siampi lian pen Melkhizedek pia. Sang bel Pasian i siampi hi ci. Hebia. Lawm na sau ya guai. Tuni pen tua thu i tel lo phamawh ding hi. Hebia a lian 4, a neu 14. Tua hi leh thu-um mite siampi ding kua hiam? Hong sim ding hi. Hebia a lian 4, a neu 14. Tua ahih ciangin vantung khenga pai siampi ukpa lian ahi Pasian Tapa Jesu in. Kua hi siampi? Jesu. Jesu. Kua Tapa ci hi? Pasian Tapa. Siampi lian, siampi ukpa Jesu in. Eite in, Jesu in, Pasian Tapa Jesu in. Eite a ahih ciangin, kua a ci ahi? Eite siampi a ci lo nai. Eite siampi ahih ciangin bang ci nuai a? Eite in a mansa thu ah kiptakin om ni. I mansa bang hi? Eite in i mansa thu ah, i mansa thu ah a mang khin. Ei pau bang haksa zeze nei. I mansa thu a mang khin. Jesu pen to a nei, siampi a nei khinsate gen a hi. Tua pen Jesu honpa gupa sang pen. I mansa thu ah kiptakin om ni. Tua ahih manin Jesu siampi a na neih pen bang ci? Nang pen Jesu siampi mah hi, na sih dong a kiptak a na let ding hi. Halleluiah. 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 Abraham in Melkhizedek sang bel Pasian siampi pia leh, tun nang i siampi kua hiam na thei hiam? Na siampi na thei hiam? Kua hiam? Tua leh sawm a khat a ngah ding kua? Jesu hi, Thawngkim hi lo hi. Pawlpi pastor hi lo hi. Kam tung nung kituh a thu kigen lo hi. Lai Siangtho ci ahih manin tua thu kigen hi. Halleluiah. Halleluiah. Thawngkim in a mawk om na sa. Pawlkhat te pilna le na nuai kipawlna pawlkhat bangin pilna nei lo bang hang pawlpi put hiam ci mawkmawk, na nuai kipawlna tawh bang sai mawk hia? Sia Khaipi tawh kitawng ahih manin na nuai kipawlna pan lem un ci. Come on, man. Don't blame on me. Blame on God. Because He's the one call me to serve His will. Amah deih banga sem ni ang sa. Kei tawh kisai lo. A piahtana zong lo le Pasian piahtana zong ni maw. Bang hang? Kei a ut hi lo, nasepna pan ang sam hi. Ka nasep lai sum ka ngah pen nuam zaw hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih thu pen khat veivei sum deih man hong sa hi. Sawm a khat ne lo lo ding san, ni khat ni ciang HMC pawlpi siate khasum hong la nawn lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih pen bang hang gen ngam ka hiam cih leh, Pasian in million na kong puak ding hi. Ka bawl ding hi. Mipil ka bawl ding hi. Misiam ka bawl ding hi. Mihoih mipha ka bawl ding hi. Tua ahih manin note million na sawm lo lecin, sawm a khat pen biakinn hong tung ding a, Jesu a hi. Tua pen a kizat nading gen ni. Ahi a, a cian lai sawm a kua pen tam lua ahih manin no kiangah, siate thungen hong pai takte ka lai sai. Check bang ka mit kha mu hi. Halleluiah. Palian bang check a takte, a tenga palian hi zen ding maw hi. Palian koi teng khat pia ve. Hawh, teng nih. Palang ko hi kei ve aw. Tam lo ve. Ei kha sum ciangciang mai na. Nak nih za zong kei, hallelujah. Praise the Lord. Leitungah ka et mahmah sia, ka et mahmah. Thupi ka sa. Joseph Prince te, Joel Osteen te, khasum la na sak le pawlpi ah khasum la lo. Pawlpi ah bang kisam cia a huhte. Thawngkim zong sia sia tu zong tua bang ding hi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. En khat veivei pen kam tung nun kitu dana u teng khat kigen hi, u mawh teng khat gen mah. A man ding bang lai sa ve. A man mahmah tawh kibang lampi om hi. Man tuan lo hi tua kai ve. Kibang a cih leh man hi nai lo. A kibang lo ciangah man hi pan ai ve. Hallelujah. Man ei cite man pan hi na. A man tak kibang. Man nai lo cih nai ve. Ei a pe a man tawh kibang tampi tak kigen mang e. A pawlpi dangten hi bang zang lian en ka cih nai lo hi. Ai a, hih pawlpi in thawngkim tek a guai a Jesu pai nai lo a si khit le zong a nunga generation te a zat kul hi ve. Siampi pen mi hi lo hi. I siampi pawlpi lutang kua ci? A tua mahmah lo telak maw? Naupang uh cu kha khat in aw thei ve. Na inn ah na pa kua hi a, ka nu hi ci bang om ning maw? Na tel nop luai pen Lai Siangtho zong sim kul sesen, kei tawh kong gen teng tawh na mang nu teng. Pawlpi lutang Jesu ahih manin Jesu a kipia hi. Hallelujah. Hallelujah. Thumvei awng in tuni a kipan ka sumpi ahi zongin, sawma khat ahi zongin, Jesu siampi Jesu ka pia ding ci. Awng ngiat un pau un, khat, nih, thum. Tuni a kipan sumpi ka sawma khat ahi zongin, siampi Jesu ka pia ding. Tuni a kipan ka sumpite sawma khatte Jesu siampi ka pia hi. Tuni a kipan ka sumpite sawma khatte Jesu siampi ka pia hi. Amen. Tua ciang kong gen pen kitel mate. A kitel lo kha ding dai. Nih vei gen kikul lo e. Tua pen, tua om tengin i sih dong mangngilh lo ding cia. Khangthakte ciang khat vei gen kik ding si lele. Bang gen ci te gen i gen gen takte a pia lo tawh kibang e. No teng pia kei te ci tawh kibang den kei e. Pia lua kisa. A mi bang en leng i cilcial zezen in sawma khat bang pen kitung kei maw. Lamdang sa e. Praise the Lord. Amen. A hau ding mai maw ku ci. Hau mel kei ci. Hallelujah. Tege tege ci hau mel sam ci. Ka tut dan a sa ya ko na ci na tut dong. Mi hau dan a tut ding e. Mi om, i om dan ko, mi hau dan a om le, kimawk om thei lo e. Hi cingcing den ni e, hallelujah. Praise the Lord. A lungdamte khut beng ong ziazia ding ka ni ko. Tua mah siampi Jesu in ah bang a zat sawm mawk hiam? Jesu bang ci, mizawngte tungah bang gen ding ci hi? Lungdamna thu gen ding ci. Jesu in mizawngte tung lungdamna thu gen a ciang bang ci gen ding no mual e? Mizawngte, na lungdam bo. Tua bang kingah dia lungdamna thu. Na zawn huang na lungdam bo, kingah maw? Bang kisam na uh hiam? Zawng nawn lo hi teh, hawvo bang kisam a piak ding a gen ahi ve. Zawng nawn lo ding cih ngai ve. Hallelujah. Tua hi ciangah sawma khat na piakte pen mizawngte uh nadingah zong kisam ding maw? Tua pen Jesu i mission ahi ve. Thawngkim mission, Siasian pu mission cekcek zong kimu zo bek kei te leitungah. Ahi hang i septe Jesu mission sem leng leitungin a muh loh phamawh hi. Bang hang? Jesu sang bel Pasian Tapa hi. Hallelujah. Hallelujah. Tua ahih manin mi gentheite le kah zo lote bang a zang ding? Sawma khat hong mawk nek ding lo. Zato kah zo lote ho va kah o. Sum sawma khat pia ding, kahsak ding. Bang hang? Jesu in mizawngte huh hi. Mi gentheite en hi. Mi cimawhte tawh kithuah hi. Mi nawlkhinte pen lawm a nei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciangin March kha bei mai-in ah gen mai nung e. Sia Sian Pu tawh nungin zong antan thu in tak gen nung e. Pasian in hong piak vision thak khat pen bang hiam cih leh, Tulsa khua sunga biakinn a pai nuam lo pawlkhat pen sum tawh guai a biakinn ah nai nih sum nai khat sawm khat pia ding. Hi zen ahi. Amen. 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 Nai khat pen nai khat sawm khat pia ding. Pai ko, nai nih sum bekbek an zong free a vak ding. Nai khat sawm khat hong pia nung in ah gupna thu bek ngai ding, tu hi ciah ding, na sem lo ding. Amen. A san a san lo ding amau thu. I hih ding pen ei tavuan. Halleluiah. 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 Bang hang hiam cih leh Jesu i mission pen ama kut ah in hong kilak le lata sem hi lo. Mi mah a zang ahih ciangin nang zat dingin na om thei hiam? Tua bek hi ziau. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Sawm khat tawh ut kei leh sawm nih khan ding le lai le nai khat. I Topa pen zawng lo. Leitungah bawl Pasian hi. Tua pen i muan nak leh Abraham pen thu-um mite i pu ahih manin ah, upna pa kici ahih manin, Abraham aw, na omna, na khuapih, na tuipih, na u na nau, na beh na phung pan paikhia in. Koi lam maw Topa, dong lo, pai mial muai maw kai pa pen. A tuahtuah na pai, bang hang, paikhia in. Ei hi leh Topa, sak lam maw khang lam, tui lung maw tui taw, nong gen kei leh pai lo e, kician kei lo. Kei zong Pasian hong sam cih lah tua dan ahi. Ka sung pan Pasian hong sam. Thawng Kim, ka lungdamna thu gen ni. Dihdih Topa, Lai Siangtho sang kah tam mahmah. Kei tengah nasem dihdih lai zang. Kei le kei kiselsel e. Kei thugen thei lopi khat bang hang sawl ding hiam? Ka lungdamna thu gen ding hehna pa lo ci lai. Manei le ei a lungtom penpen. Pasian in ah hong sapte kinial e mihing. Ai hang Abraham in nial maw? Nial lo, pai maw, pai ni, Sarah a zi kiangah. A zi zong thumang ka sa, koi pai ding maw zong ci lo, zui lil le. Kei bang ka zi kiang ci kai ve. Ka cih peuh hong zui lel in khial lo ding te ka ci. Halleluiah. En khat veivei i papite nung hong zui lo in. Mi papite nung hong zui nuam maw? I pasal nung hong zui nuam lo, a cih mang nuam lo. Mi dang khat i pasal cih khawng man tuak peuh ci ci maw? Tunin inn sungah lutang le bak kuang koih ci ahi Lai Siangtho in. A thei lo kipang zen kei maw? Inn khat i lutang kua ci ahi? Pasal. Pakhat a ngawng hi, a ngawng ut bang hi. Kisai lo. A ngawng pen bangmah hi lo, hong gen ning. Scientist. Mipilna a. A ngawng a hek thei pen ngawng hi lo. Khuak ahi lo. Khuak in na sem kei na ai ci keu ka wai le. Khuak in na a sem, lutang in na a sem ciang a, a ngawng zong kihei thei bek. Kei ngawng in. Kawlte pau nak dan a mawk hi mawkmawk lo ding. Lai Siangtho ci ahih manin Lai Siangtho ci bang mang lenlen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man zong papite zong ka zi thu dong ning mawk ci mawkmawk lo. Dot ding pawlkhat om in ah, mah Pasian cih pen man ziauziau ding pawlkhat om. Lai Siangtho tawh a kituah nak leh na pai leh teh a nuam zuih kul hi. Hong zuih kei leh amah man lo hi zaw photphot ahi. Halleluiah. A tua ciang mah i tupna kitung bek ding a, tua lo ei pawl pen a tawk ka dok a kiveivei mawk e. I ngimna pen na se lua ong lala kei bangin tung ngei mahmah lo. Tua a tawk ka dok a i cici kei maw. Ngal lo pa kipekpek maw. Tun tua bang ding lo. Halleluiah. Kalsuan ngiatngiat ding. I tupna tung ngiatngiat ding. Tua ding Topa thupha pia ngiat ta hen. Khutbetna tawh kipsak ni. Mark a lian 16, a neu 15. Note leitung khempeuh ah vak kawikawi unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu na hilh un. Lungdamna cih pen gospel. Gospel a khiatna taktakin bang hiam cih leh, nang bangmah hih zo kei ci, a hih zo khat om in ah hong hihsak khin ei. Tunin leiba 1000 nei pen nang loh zo mahmah lo. Ahi hang leiba hong kilohsak. Tua banah tua lungdamna pen tua tawh man hi lo, bang ci? Thatsen. Bang hi lai? Na kisapna a om leh na zang o ci, 1000 kipiak beh hi lai ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen lungdamna man gospel kici hi. Tua hi ciang na mawhna khempeuh Jesu in hong maisak hi. Tham loin na mawh lai ding zong hong maisak a. Tunin nang pen amah tawh Pasian ziat lamah a tu bangin Pasian in hong mu hi, i gen ta hi. Tua pen lungdamna thuman hi. Halleluiah. Tua pan sat ge maw, na tua ci, tua ci, tua khong kisai lo. Ei gen ding bang kisawl hi? Lungdamna bek hi. Halleluiah. Lungdamna na gengen leh bang ci? Pasian hong nuam ding a, Pasian hong nuam peuh leh na khempeuh nang i ngaihsut bang hi lo. A vekpi a a ut bangbang keng khin a, a khin Pasian hi. Tunin na vengpa hauhna pen nang kiangah zong a khin thei Pasian. Tua ka cih takteh vengte i hauhna khong Jesu min tawh ka lai na ci se lo. Upna tawh na ngah kei ciah ding. Halleluiah. Praise the Lord. En pen kha ve, i upna pen kiuang zat thei e. Upna i gen takteh nidangin Kenneth Copeland zang i hang mate. Kenneth Copeland pen minthang luai cianga Pasian nasem. A zi ding pen mi tampi tak a zi dinga na kinei uh. Upna tawh na let ziahziah nungakte. Khatnu bangin bangzah donga la hiam cih leh, Kenneth Copeland pen a lim ngiat, a lim cih takteh man hi lo maw. Amah i tun tawh kituak dinga mi bawlsak. A mel khong makeup bawlsak. Mo puan silh, amah tawh gel silh, upna tawh. A piang cia hi aw tua, ka zak tettikhanna. Tua pen kua i tettikhanna hiam cih leh, Andrew Wommack a kici Pasian nasempa maw, tua i tettikhanna. Amah a gen ka zak ahi ve. A tua nungaknu pen Kenneth Copeland tawh kiteng upna tawh a inn sungah mopawi pheihsa bang hawm cia tana. Upna hi lo maw tua? Upna mah e. Ahi hang a upna pen bang pan hong khial hiam cih leh, Kenneth Copeland mah tawh kiteng lo, zi dang khat na nei. Nungak dang khat tawh na kiteng ta. A kiten khitte bang ci lai? A sih nading ci-a thu ngen lai ci, upna tawh a si. Tua nan upna i neih loh ding thupi. Praise the Lord. Halleluiah. Nungak tangval ten zong, nungak dia kei nang le, aw, man tai, ci-a dang khat zong ziau lo ding e. Hih ten tan sai lo ding. Halleluiah. Facebook khawngah lungzuan na teng khawng mawk a tat lo ding e. Aw, te mawk a tat mawk e, lungzuan khawngah i na teng. A tua i a pong mawk hang mi teng in muai phan lelin maw. A tua han pen lo nuam san cin a tua ngiat maw. A hiang thu mi ta di lo e tua te pong. Thu mi te pen a zo ngiat ding e. Halleluiah. Hih mawtaw ding ci na ngah kei leh a dang hong pai ding ci nai pah le di. Praise the Lord. Halleluiah. Na gen teng na zai na kici ngiat bo. Halleluiah. Mate a lian 28. A neu 19 pan sim. Tua ahih ciangin note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize ta un. Keimah in note kong piak thukham khempeuh a tan nadingun na hilh ta un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh ka omkhawm tawntung ding hi, ci-in a vaikhak. Jesu in mi khempeuh in lungdamna thu za ding, mi khempeuh in Jesu um ding Honpa Gumpa sang. Tua ahih manin tunin sumpi i khiat, sawma khat bek hi lo, phaumna. Pawlkhat bai a, an pal ci zong nei lai le maw? An pal bang sawma khat sang masa zaw lo. Bang hang? Kain le Abel in Pasian a biak uh takte Kain an pau teng puak hi ve. An pau pia masa mah hi ve. A hiang Kain in thupha ngah noite an pau pia nawn kei ning ci lo. Amah a piak dan om e. Halleluiah. Tua hi ciang lungsim takpi tawh pia ding e. Piakte. An pau cia selsim nei lo ding e. Um bang gah nih gah. A neu zaw pen pia ning e. Tua bang hi lo. A gol zaw pen a gah masa pen mah pia pah ding. Halleluiah. Tate lakah zong Pasian nasem ni pen gina lo pen pia lo ding. Hih hai pama ban bang bang kizang thei kei na. Engineer zong suak kente, siam zong suak kente. Pasian nasem lelen. Pasian mawk mawk ding maw tua. Thupha piak ciang tua ci pen a ka lai sai. Kim moi pen kuke kuke hi pe lel vau ci mawk le lungkim ding maw. Tua hi ciang nang tung hong kibawl in na deih mah bangin nang zong na bawl kul hi. Halleluiah. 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 Na sumdal lakah zong a thak pen khia ding se lai. A hoih pen. Bang hang Pasian in sawma khat ci sese hiam ci leh, sawma khat. Khat nih thum li nga sim lente 10 na sim na ding bang tawh kipan. Khat, Pasian nambat khat hi den ding. Na piak khempeuh a khat nai den ding. Ganhing a leh zong a u pen. Na suan na khak a leh zong a u pen Pasian a ding den. Tua pen i theihkhialh lo ding. Bang hang hiam cih leh sawma khat ci ahih man 10 lakah khat. Tua bang hi lo. Sawma khat ci ahih man a masa pen mah cih nopna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i piak khempeuh teng pen i siampi ahi Jesu kipia hi. Tua Jesu in bang sem nuam hiam cih leh mizawngte huh nuam, migentheite huh nuam hi. Tua ahih manin sum kisamte huh nuam a, Jesu i sem nop pen bang hiam cih leh tua teng tawh gup ngah nai lote in gupna a ngah nading, a za nai lote in a zak nading a mission khahkhiat nading a zat kul hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tua bangin na i sat takte thu-um mi tampi tak hong om ding a, tua thu-um mite in Pasian a biak nading mun le mual zong leina zat kul hi. Amen. Halleluiah. Amen. Si kivui zo lo a om leh pawlpi bek hi kei na za un. Khua sungah ko si ung ei, kua ban vui ding kei na ci leh, ei thiam siang gen un, kivui ding hi. A bei zah ta hon kila ding hi. Amen. Bang hang hiam? Pasian kipia khin ahih manin Pasian in a cimawhte huh ding ci ahih manin huh kul hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin sawma khat mi ate hoih e, hoih e, hoih kei e, kul lo. Ei pai banga pai ding ta hi. Halleluiah. Amen. Kua pia ding ci sawma khat? Jesu i siampi Jesu pia ding. Siampi Jesu i piak nak leh tua pen pun loh phamawh hi. Amen. Hong pung ding hi. Amen. Vantung kongkhak hong kihong ding a, Amen. na khempeuh na deih khempeuh hong kikhiatsuk ding hi. Amen. Tua ni ciangin tam lo ve aw, Topa kongkhak ta in ci phial ding hi te. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi in ding to ni. Dena a tawpna i sak la sa ni na. Sawma khat tul sawm simin a teng simin pia nuam ing na cih leh Pasian mai-ah thu ngen ding a paikhia un. Topa in hong piasak ding hi. Wow. Halleluiah. Oh, shama mala pa pa pa. Tuni pen Kawlte pau le sengkhaw ki-challenge ziahziah ding a, na lungsim ah bang om hiam? Topa in hong sem ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Topa na ompihna, Topa na ompihna sungah kici. Na lungsim ah a piang thei Topa na hong hehpihna thuphate kote a ni a ni in a kip tawntung in a kho tawntung in a ka lung uh dam hi. Topa na hong hehpihna thupha hangin a damnate nong pia a, Topa na nuntakna sungah lametnate a thak nong pia man ka lung uh dam hi. Topa na tuni a nong kamciam thute ahi zong Topa, mailam a nong ompih nadingte zong ka lung uh dam hi. Ka lungsimte nangma kiangah a thak a kong ap kik uh hi. Ka mailam uh nangma khut sungah kong ap kik uh hi. Topa ka nuntaknate nangma minthanna gamzai le in zang suak lai ta in. Topa na nong kamciam thute ahi zong na tuni ka zak thu manphate hangin ka lung uh dam hi. Ka nuntakna uah nangma minthanna gamzai nading a zang thei ding thupha pia kim ciat ta in cin nangma tungah lungdam thu kong a thak a kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tawm khat thu la khat nang nei in a tu kik ding aw, hehpihna tawh.